Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sisaphethe lo mba ke kaNtwari, ngoba ke le nto ngamahlande nyuke ezinye legend ke zikucala likaNtwari, ezinye ke zikhalazela indlela umfana omdala athe waziphatha ngayo. Lena ke legend ke ithi ke yona ke uNtwari akenzanga kwanto, ngoba okokuqala nje uNtwari uyikhiphile la match 90 minutes yonke umfana omdala kange kukorwe isikongo 0-0 kwaye extra time isikongo 0-0. Isizathu sokubana ke babe beyamkhupha ithi ke le legend bengasiboni uright uNtwari ngokuphikisa ngozilwela abuntu okubana sendonentoni na. Uthi futhi ke xa benobuza abaqeqeshi bawenzeni uNtwari ngeke bayikhombe ke into ayenzileyo. Iphinde ithi ke le legend umbuzo umendo okubana ke xa kanti uBruce Vuma ubhetele kakhulu, kutheni na bangamqalisanga imatch kanti ungena goalkeeper ubhetele kunoNtwari? Bekutheni na baze bangaqali koBruce Vuma zibekwa nje? Into ethetha ukuthi ke ikhona nalento bangayiqondi kakuhle apha ke kuBruce Vuma, beqhubeleke baqalisa nje uNtwari. Iya kulaa nto ke bendike ndayithetha sekuqala, ndabona ke abanye abaphulaphuli ke abandivanga kakuhle xa ndisithi ke pha kuKaizer Chiefs ngakumbi ebhentshini leadership ayikho abaphulaphuli, okanye ke i-experience abanayo, okanye umbono weKaizer Chiefs abakabi nawo ncakasana aba bantu baqeqesha pha iKaizer Chiefs. Awukwazi kaloku mphulaphuli xa ubhilda iteam ogoalkeeper noba bathathu bane, iteam ibhildwa kugoalkeeper oyi-1. Awukwazi ukuthi wena uzokhiphisa ogoalkeeper ababini kwimatch eyi-1. Awukwazi ukuthi wena omnye ugoalkeeper uzokhipha le itournament, omnye akhipha ileague, omnye. Xa ubhilda iteam uyakhela phantsi kwesisekelo sikakhipha oyi-1, phantsi kwe-center back eyi-1, phantsi kwe-defensive midfielder eyi-1, phantsi kwe-striker esi-1, then ke ngokuxakameze ude ikhuphe ke i-level iskim sakho ozohamba ngaso unyaka wonke. Xa nabo besaqhubeleka besenza ezizimanga esithi iplan yabo kwasetraining into yokubana ke uNtwari bezawukhipha xa bedlala iCarling Cup, aze uBruce Vuma angene xa kunokwenzeka baye kuma-penalty kungena uBruce Vuma, uBrandon Peterson bevele zazi into yokubana ke kulaa mdlalo akazudlala. Brandon Peterson kangalimali, Brandon Peterson akakenzi iphutha. Brandon Peterson ungena goalkeeper usaqale neKaizer Chiefs le season, isabhildelwa phantsi kwesandla sakhe iKaizer Chiefs. Xa ugoalkeeper ungumqeqeshi ungenayo ukhiphisa okhipha abaninzi, iyakuxelela loo nto ukuthi ke iteam yakho okayibambi kusenzima, ngoba xa usakha iteam umuntu wokuqala ufike umbambe uyakhele phezu kwayo ngugoalkeeper. Ububhuthe pha ugoalkeeper uzobakhiphisa bonke ugoalkeeper. Into ethetha ukuthi ke kwawena ungumqeqeshi ke iteam awukayibamba, awukayazi ukuthi kubheka kweliphi icala zibuya ngaphi ziya ngaphi. That is why sibuza sithi ke thina ke ngaba na aba baqeqeshi na banayo na i-direction apha kwiqela ke leKaizer Chiefs baphulaphuli, ngoba ke ngendlela abenza ngayo engathi ayibonakali kakuhle into yokubana ke iKaizer Chiefs izayo ku-direction ke abafuna ibheke kuyo. Mr Napi uqale ngoBrandon Peterson kwakwi-friendly games bekhiphisa yena, into ethetha ukuthi befuna ukwakhela iKaizer Chiefs ke phantsi kwesiseko sikaBrandon Peterson. And uBrandon Peterson umfana omdala khipha 5 games umfana omdala kungakorwa kuye, edlala kakuhle kakhulu uBrandon Peterson. Bandiphaza 4 games kungakorwa kumfana omdala, edlala kakuhle kakhulu. Isizathu sokubana uthi wena uzamkhupha ufaka omnye goalkeeper kuba yi-knockout, kodwa kwenzakalanga akathinanga lapho usakhangela iteam yakho ozodlala ngayo kuphela isizini. Ithetha ukuthini loo nto ngawe ungumqeqeshi? Into ethetha ukuthi ke baphulaphuli ke le nto le yaba baqeqeshi babini beKaizer Chiefs afuna ukwakhela umkhanyo ikijongisa into yokubana ingaba nabaselungelweni ncakasana na lokuqeqesha iKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke indima ke kaNtwari. Nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.